Tsali khu 133. Tsali khu 133. Tsali khu 245. Tsali khu 245. 338. Tsalikhu 308. Jisu Khrista, u peteko rhakelieu za nu, kenei se di tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelushüyawe. Tsiedo kerüsuo kehou hanu Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese Eli Khriezenuo Suokhrie, mu tsali krüta Eno Kevisalie Kire. Mechü keze di tsali khu 179 hau chüpie Niepuu tseshütuo, tsali krüta nie bu uko tashütuo. Niepuu za nu pete kezeshü thalie di. No n kesuo pie lhouwa nyü mo me, Jihova kuonuo, puo kheko ba, no Satan ki kuolie nyüya mo me, Jihova kuonuo kekuo ba, kekuo ba ba, Jisu zie nu ba puo kekuo, za pie zo, kekuo ba ba, Jisu zie nu ba puo zie pie n krüwaliecie. No pekrie ki kralie nyü ba mo me, Jihova kuonuo, puo kekuo ba, Jisu ki vor di n krüwaliecie, Jihova kuonuo kekuo ba, kekuo ba ba, Jisu zie nu ba puo kekuo, za pie zo, kekuo ba ba, Jisu zie nu ba puo zie pie n krüwaliecie. No Jisu lie chüta nyü ba mo me, Jihova kuonuo, puo kekuo ba, no puo medo ze di lhouta nyü me, Jihova kuonuo kekuo ba, kekuo ba ba, Jisu zie nu ba puo kekuo, za pie zo, kekuo ba ba, Jisu zie nu ba puo zie pie n krüwaliecie. Pete pezie. Niepuu die phrüpie kezashüketuo, Eno Yawelie nu di Ketholeshü Keweu phrüshütuo, Eno Kelhouneisa Khezhie Ketholeshü Kesau phrüshütuo, siro uko pete la theja chashüketuo, Eli Kesonuo Rutsa deacon, süsie miali pfhe puo Eli Nurhengunuo Zachu, uko bu kesie so di Niepuu zhapu tei selietuo. Tsaliko 119, 33 nunu 48 ketso. Tsali 119, 33 nunu 48. He Jihova, no rhükelie zhoko pie a pethashücie, sitse a thela ketso süko zelietuo. Mha kele pie a tsücie, sitse a n zhoko zelietuo. A melou pete pie süu zelietuo. A ze n die khakeshü zho nu vocie, a süu a neiya. A nou chüpie no thezho khakeshüko kitsa vacie. Mha kemehoutsa vata mo di, kemethuo vie kemeho nunu a mhi keriwacie, mu n cha nu a chü perheishücie. N kituo ki phrakeshüu, sorry, chü kemetishü, puoe n prei rhuyakezha la. A mengakelie prei kebau bie kediwacie, no khakeshü dieko vicü la. Hare, a n thatha dieko mengu, n kemiathou nunu a chü perheishücie. Rüdi rüli kemo n kekhrie bu a ki vorcie, he Jihova, n die ki ze n kelakelie bu rei, siliro mia a kengakecü die kelashülietuo, a n die peleyakecü la. A tie nunu ketho dieu se ta hie, no khakeshü zo gei a kemerü tuokecü la. Siro a kechachie n zoko ze si tuo zotuo, mu a rükhra chü di lhou tuotuo, a n thatha dieko pfhükelie la. No a za khakeshüko pie kediko mhodzü nu putuo, mu a thenga chüwalie lho. Ae no die khakeshüko nu a kenei ngulieyakezha la. A no die khakeshüko rhuya, mu no chünukecüko le medoya. Romiako 12 khusokhu 1 nunu 21. Romiako 12 khusokhu 1 nunu 21. Khrista nu kelhou kesau. Süla a siezedzürieko, Ukepenuopfü u ngukemezhieu la, a nieko bu nie phou pie perhei rüsuokecü, mesa mu Ukepenuopfü bu lieliekeshü, chüpie puo tsünukecü nieko hoshüzie ho. Süu sü nie ruopfü kelhou rüsuo ketho zo. Kijü hau rüliko mhieta hie, derei nie nou chü kesa pie nie chü pekreilie, sitse nie Ukepenuopfü medo silie vi, süu sü keviu, lieliekeshüu, mu vilotsokecü zo. Ngukemezhie pie a tsükewau la, a nie donu kehoupuo bu rei, uthuo u le pezhata mo di, mhale pesülie, tsiu Ukepenuopfü kepele medzü pie, kehoupuorei tsü phrekeshüu mhie selie nu di, nie ki puya. Kekreilamonyü themo puo tuoi u zatho kekra ba, mu süko donu u mhatho kemhie phre mo. Sütuoi we kekreikecü kekra, sierei Khrista nunu mo puo zo. Sidi mia puoe kekreiu ze kekrei phre. Siro ngukemezhieu nunu khakeshü u mhaphruo kekreikrei phre. Süu siedzekesi mhaphruo ro, n kepeleu deki ze mhachülie. Lietho ro süu se lietho chülie. Süu kepetha ro süu se mia pethalie. Mia tahi tarhokecü ro se mia tarholie. Mha khakeshü ro mephruo mevuo di khashülie. Krütakecü ro sürhei di chülie. Mia ngumezhiekecü ro u nei sie di chülie. Khristamia ketho zasi. Kethera mo di mia khrielie, mha kesuo rütselie, mha keviu rüyalie. Siezedzürie huoniehuo khrie kezha tuoi, huoniehuo khrie philie, huoniehuo rhurei nyü kekielie. Nie sürhei bu thachüta hie, nie nu le me ba zolie, balie. Niepuu lie chü ba zolie, nie siedze le pie, nie nei sie ba zolie. Kemezhiekecü ki rei süge sühielie, chasi balie, kemesako tsopfhü va philie, mia peso nyü sieliecie. Japie nie pechü penyüyakezhako tsülie. Mia rüse monyü japie mia tsülie. U neiyakezhamia ze nie neilie. Krayakezhamia ze di ze kralie. Huoniehuo ze kenourhelie. Kezha nu pfüta mo di mia mia rei ze kekrotholie. Nie thuo nie se mhasi kuota hie. nie mha kesuo puo chüshü rei, sügei sükemhie chü la hie. Mia mhodzü nu vi kecüu u rhie chü di chülie. Nie chülie kevi chie, mia pete ze kezevi di lhou balie. A khrieko, mia gei nie khe pu hie zo, di pie Ukepenuopfü nupfhüu tsatie shüwalie. Kekreilamonyü süu dze thupie kezhü khepushü a mese, a thuo süu chüwatuo, Niepuu siya. Sikecüu monyü u ngumvümia merütuo ro puo va chüshülie, terhütuo ro mha pie puo die shücie. No sishü ro, mizhü ketu chüpie puo tsü gei pfhekeshü mhie zotuo. Mha kesuo bu n ki kuolie hie, mha kevi se kesuo penyüliecie. Uko peteko kenou rhei ba di a bu Niepuu ki kekhro chashütuo mu. Kerükrietho, kemesatho, kekuotho, a Puo Jihova. Teisozha kesa khapie hieko tsüshü, bavüdo kevi khapie hieko tsüshü, hieko bu ler di, n kelieu nu ba di, n tseliekevi, n zapu chüliekevi, n die rünyüliekevi puotei khakeshü la, a Puo n pezie we. No, tsiedo, hieko mhatho mhachü chü voketuo peteko nu, n Kemesa Ruopfü bu hieko donu ba di, hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lashücie. Kemesa Puo, kerhei Puo, n nuonuoko mia puopuo kecü, huomia u kenei pfü di, n theshütuo, n thezieshütuo di ler ba. Huomia u kechükenyü kemezhiekecü, u nou ketso pfüko se di, n mhodzü nu vor ba Niepuu. No süko sü tsopfü va phishücie. U nou suoko thupeluoshücie. Kechükenyü we pfüketuoko, Jisu Khrista za nu, puo bu süko sü rholie di, a Niepuu n zapu chücie. Siro Niepuu Jihova, huomia u mhatho mhachü chütuo di, n kekhruolie nyü di, Niepuu ler baliro, Niepuu no ngumezhie di, japie u mhathoko mhorei süshü di, u bu n kinu u nou luoliecie, u nou thepfuliecie, no ngumezhie di mhatho mhachü süko peteko rei khruoshücie. Kemesa Puo, hieko mia puopuo kecü Niepuu Jihova, n theshütuo, n thezieshütuo di, u nei di ler ba we Niepuu Jihova, no tsiedo, hieko kenei rei chü pekrashü, hieko mia puopuo kecü, hieko bu n kinu kevor kekrashü se di, hie nei shi di, teisonhie n zapu chü balieketuo, n lie chü balieketuo, n ze kerüchü balieketuo, kekuo pie hie mia puopuo kecü tsü phreshücie. Kemesa Niepuu Jihova, no tsiedo, hieko kehou nu, hieko krüta chüshü keba pfü rei, a Niepuu, no kethepfu ruopfü pie puo tsücie, puo chü pekuoshücie, puo bu thepfu se di n zapu chüshücie. Kemesa Puo, sürübei zo monyü, no tsie bavüdo hanu, no japie, baza kese pfü rei tsüshücie, puo kemetu, Niepuu puo dzie kemetu, puo pfhe, puo bu puo pfhe puo tou nunu chü di, tsali krütau nie bu rei, mha kehoupuo nu rei, kemevi, kekruorhe di, chüshülieketuo kekuo khashücie. Siro Niepuu Jihova, n ketho kerhei die phrüshüte, tsüko mho no n theja pie süshücie. Kemesa Puo, kerhei Puo sürübei zo monyü no tsiedo, japie, Niepuu, n kitiepfü, n liethopfü, Pastor Viphretuonuo kelhou la rei n pezie we Niepuu, n tshe we. No japie puo tsücie. No mhasi pie puo tsücie. Mhasi pie puo mhasi chüshü. N kekuo pie puo kekuo chüshü. Puo bu, puo n die phrakeshüko, themia nu kekhrükereko nu chü kemezhielie, nu chü kedilieketuo kekuo pie, n nuo n kitiepfü tsücie. a Niepuu Jihova, sürübei zo monyü kerünyümia bu zo shierei, a Niepuu, u mhi pela pie, u melou khrüpie, n ketho kerhei dieko lielieketuo la, no japie kerünyümiako peteko rei tsüshücie. Kemesa puo, kerhei puo Jihova, tsiedo Niepuu, hieko hanu tha di n za pu chüketuo puotei thela puorei vor hieko tsü ba we. A Niepuu, no chükeshü, u krünuoko, u dzüriemiako, u kepethamiako, kemezhie zo di, haha chü vor di Niepuu, n theja nu Niepuu Jihova, themia kekra bu Niepuu n pelelie, themia kekra bu n lietho nu vorlie, hako la n pezielie Niepuu Jihova. Mu no n dovi di, hie kehou, hie kedi kehou ha khrie di, chü pezha pecha lashü pevi lashütuo di, mharhü kevi khapie, n nuonuoko, n krütako, krüta chüyakezha peteko tsüshü, liethoko pete tsüshü di, n kehou bu kenou rhe di, kikezha puo chü latuo kezhüko la, a Niepuu n tshe we, n pezie we, no n thuo puotei tuonu, hako peteko chüpie hieko tsüshücie, Niepuu Jihova. Kerhei pürbo, kekra, phrühoulie kelho lipie, Niepuu Jihova, hie kehou hanu shücie, Niepuu Jihova. Sidi n nuonuoko bu zo shierei, u nei di n za pu chülie, kehouki kezha chüshü di, a Niepuu, a Jihova, themiako bu n nuonuoko kieshü di, vor di, n tshe balieketuo, n za pu chülieketuo, mu hakoha keyie pie Niepuu Jihova, nuo se nuoyie kelhou rei khashü, sidi, sie kelhoumia bu vor hanunu n za pu chü n tsheshüketuo, Niepuu Jihova, no n nuonuoko rüchüshücie, themia nie lhou rei pelhoushücie, Niepuu sidi hieko bu nu zo shierei, a Niepuu hieko ba mota zo shierei, hieko tuo mota zo shierei, n za bu, zapu zayie, thetshe theru pfü si tuoliecie. Kemesa puo tsiedo, a Niepuu no tsiedo bavüdo hanu, a Niepuu hanu keler kheko pete, u phi hapie, n keluo prakeshü khe pete bu, theja kevi kracie, theja kevi khapie n nuonuoko tsüshücie. No Kemesa Ruopfü kekuo theja pie, n nuonuoko mia peteko tsüshücie. Mu ja phipie, mhatho mhachü chü voketuo peteko nu, a Niepuu no kerietho chü di, n kekhrie jiu pie, n nuonuoko pete memhilie, mu Niepuu Jihova, n Kemesa Ruopfü pie, tsiedo mia puopuo kecü tsüshü di, mia puorei bu methuo lata hiecie, mia peteko keler pete bu, theja kracie, theja kevi perüpie, Kemesa Ruopfü kekuo theja perüpie, n nuonuo hanu keler pete chücie di, mhatho mhachü peteko pie, n peleshü mu, n theja khashücie, mha peteko, no kerietho chü di, krüta chü di Niepuu, hieko kehou ha rei, tashücie, mu khroshücie di, Jisu Khrista a rhakelie zo si di, kemesa kerükrie Niepuu Jihova, n ki u kemezhie kekhro theja chaliete we. Amen. Zhapu pete la Ukepenuopfü pezie we, tsiedo mechü keze di ketherü ketho die phrüketuo. Mhakechüko thuthe 20 khusokhu 1 nunu 12. Mhakechüko thuthe 20 khuso 1 nunu 12. Ketholeshü Thuyie Kesau 191. Paul Makedonia mu Greece nu kevo. Mha kevükecüko laketa sie, Paul-e pethakelieko kelieshü di uko chü kethepfushü mu kekhokecü die pushü di Makedonia nu vota. Sidi sünu khrü se bata, puo ru nunu Siria nu votuo di dojü keba ki, Judako puo gei thedo kesuo puo rhülieta, süla puo Makedonia nunu la votaketuo pepilie. Süko hie mhodzü vo Troa nunu hie pfhe ba. Paul Troa nu kevo thelau, zhadudo zha 7 nhie hieko keze niekhrüda biechie tsütuo kengulie tse, Paul süsie nhie tuota nyü keba la uko ki diepu zo ba khiso teiluo tso. Süki khriesamia Lutuka kecü puo, khirki gei ba ru puo ze rüngu tsuta, mu Paul süki rei diepu ba zo, puo ze pesu tsuta di kilha seu geinu te kijü tsuta, mu uko puo phou sie ru siata. Süsie Paul la peso gei kho di niekhrüda biechie tsükelie sie rei die pu zo ba teisotie tso di tuota. Siro uko khriesau rheikelie la uko nei dapfü rei mota. Niepuu die phrükelie mho Kepenuopfü bu japie pete cü thenyü. Tsie uko mhapie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo. Tsiedo chalie chüshüketha, khriesarü Senior C ko mha kengulieta liro, Deacon Vivor bu se di Niepuu thezie shütuo. Niepuu thezielietuo. Tei pesotho gei keba kemesa kerhei Puo, n pezie we, no hie kevo kevü kekreikecüko nunu hie rükhie rüguo zetuo. Niepuu sidi hieko rüguo ze la ler, n phi nu hieko bu n za nu kepekro di n ketho kerhei dieko, n ketshe tsaliko chüpie n tshe di theja ngulie kezhüko la n pezie. Niepuu no n die nu pushü, hieko bu n kedi mu n kemiatho pfhü perielie nu sü, silie liro mha süko sü pete rei sapie hie tsüshütuo di pushü. Niepuu no hieko kelhou nu, dietho keshü, n kedietho, n ketsi kevi, a Niepuu n kekhrieko rükra di, tsiedo hieko no japie hieko ketsü nunu hie sükirka huoyo zo shierei kengu la pie n phi nu shüliete, n dzie nu shüliete. No ngumezhie di hako lielie chü kemesalie, di se n kedilietho chü pezha pechakelie chüliecie. Niepuu siro hie mia puopuo kecü kelhou rüguo se zo vo hie bu no phrapie kezhü thejako ngu phrekelie mia chüliecie di, hie rhalieketa Jisu Khrista za se hie mezhie melou mu chashüya we. Amen. Tsie kepesikeshü puotei kerieu, Enoli Sürhovinuo Mepfhü, Associate Pastor, kenieu, Eno Seyiekhrietio Sekhose, Deacon, kehou mhaze hudo krütau, unie bu puotei selietuo, süsie mia kra pfhe puo, Senior CE tsali kemeza hudo bu se di zhapu chüshütuo. Jisu Khrista uko pete rhakelieu za nu kenei se di pete kelushüyawe. Tsiedo Reverend Dr. Rukuvilie Sachü, Pastor, Le Baptist Mission Church nu, Eno Atuorhorie, Pastor, rühekelie kehouchie nu zhapu chüte. Voketa Niepuu zha du Pastor Reverend Dr. Rukuvilie, nko kehouki chü voketuoko pede di kepesishüte, sodu Kezei zha 17, khise kecha kehou ba 5 di puotei ki kehoukelie sie, ba 6 nko keze di kethezie se Niepuu tsükelie tei pebalie, siro mhatho chü vokesa voketuoko la kekhruo chakelie chütuoya. U tsüphrümiako pete bu puotei hau le pezha di vor kethezie nu zhapu chücie di pete kieshüya. Siro khise ba 6 ki kehou ba vü vüshütuo, pete bu sü rei le ba nuya. Kethezie tei pebakelie sie Mary miako kehouki rhokecü mhatho sedetatuo. Thepfuko krotho mu khriesarü mhachüketuo la kekie kebako rübei mo di, u tsüphrümia kehoupuo bu rei vor mhatho nu kekhruohicie di kekieshüya. Mhatho nu kekhruohiliekeviko bu, u vie nyara se ki rholiekevi mu sozha phaliekevi kebamia bu rei se vor di mhatho nu kekhruohicie di chashüyawe. Pete bu zhapu hau la cha ba di uko kere Niepuu zhapu chü vocie zü se di pete ki chashüya. Siro zha kecha kehou zhü, kehouki kesa chükezhü mhathoko la Niepuu ki kekhruo chatuoya, kecha kehou tei zha thevatie ba 5. Vorkezhü Niepuu zha du ABCC kechazha, Reverend Savito Nagi, President ABCC, vor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu kerüsuo kehou la cha ba, vi mu sürho ba di kerüsuo nu kepekrocie di peteko kieshüyawe, nieko pezie. Jisu Khrista u pete kelakelieu za nu, siro kehou mhaze hudo za nu kenei se di, tsiedo puo rüsuo keler pete kelushüyawe. N zü sie teicieu nu u kehou la theja tei puo chü di uko kehouki kesa chükezhüu la keze mhaze puo chü. Mhaze chükeshü nu nie mia puopuo kecü, nie kevitho-u se kekhruohishü di uko le medo keba zie pfhülie, mha kekra pfhülie di se di uko kehouki kechü mhatho hanu zapu chüliekevi süsü chüliewe, süko la nieko kepezie pie pesishüya. Teicie hanu rei uko kehouki kesa chükezhü hauha, cithie uko kepesikeshü kemhie di, sodu nu sede di uko kehouki cie kehou keba hauha, Ketu puo de moza rhupie, uko kehouki kesa chükezhü süsü pe di, kehouki süsü chü votaketuo mu uko chü sedelieta liro kezei nu chülalie di keze krodi chü di Niepuu rüsuonyü mu keze di khrukhre di, ba chü ba mhie zo di puo rüsuonyü di, u krüde kehoue cithie rei uko kehouki chükezhüu la sales day puo chülatuo di mha rhalashüte, mu sü medzi di tsiedo la share nieko mhodzü nu tha di sales day hudo za nu nieko pesishütuo di share thawe. Uko teicie hanu rei voketa teicie nu chükecü kemhie di, chüliekevimia bu thevo puo morei thevo puo ba pie kekhruohi lacie kecü sü se nieko ki u mezhie melo lashüya. Voketa teicie nu uko zapu chü pevi seliewe mu cithie rei kikru puo puo cü mu mialiu shierei nie chüliekeviu nu nie kevithou se zapu chü lacie kecü sü se di nieko ki u mezhie melo lashüya. Siro khriesarü nhicuko krotho shierei morei kehoupuo shierei nie thevü puo morei thevü puo ma sürei se di kekhruohiliekevi mu sü pie nie zapu chüliekevi sürei pie di pete pesishüya. Thevü mu thevo zo mo we, derei kicükirei kehoupuorei sünu nieko mese chü di kehoupuorei khashüliekeviu nu khapie Niepuu zapu chücie kecü sü se di nieko ki chashüya. Siro cithie teicie hanu uko puorhi kekrei kreiza di sales day hauha chünyü di mharhüzie sü pemvü di chüliekeviu nu nie kevithou se zapu chücie, nie phe kijülie vi, morei nie gari lie vi, nie vinya vinya ra kevi, nie kevithou se di uko zapu chütuo khe, khapie Niepuu zapu chü di keze kehouki kesa chükezhü hanu puo zapu chütuo khe di pie u kehou tsüphrü pete chieshüyawe, mha u kenei puo sü, hieko mharhü sedekelie nu, hieko hu donunu mia puo puo lie kevitho puo ze pie hanu kekhruohishütuo di parkelie, puo zapu parkelie süko la rei Niepuu tshe ba mu, nie mia puo cü shierei se di khapie Niepuu zapu chülie rei sü u neithor we mu süko la Niepuu thezie ba, se di chülie mota rei nie mese nu mha kecüyo puo nu shierei keze kere di uko zapu chü di, mha kehoupuorei u kevithou se di zapu chü di uko kehouki chükezhü hanu kekhro di kehouki hau bu nu tsikelie chüketuo mia puo cü geinu nie mia puo cü geinu merüyawe. Puotei hako la nieko pezie mu kehoupuorei vo nie ba nie zü nu rei kecha chü ba di uko Kepenuopfü bu nie mia puo cü khroshü khruohishü di uko vorketuo teiko nu keze kere di Niepuu zapu chü votuo khe kecü pie pete chieshüya ho. Puotei hau la nieko pezie. Zhapu kevi tsüko la, Ukepenuopfü tsethor we. Uko voketau Niepuu zha du rei uko pastor kepesi menuo shü ba, tsiedo uko associate pastor se di kezashüte. Uko tsiedo kerüsuo kehou hauha pie haidi keze Niepuu rüsuoketuo puo thela puo chü di uko vor haki ha kepekro ba. Uko kehouki hauha u krü u pfutsanuoko chüpie khrükhrekecü nu süsü di uko bu se di Niepuu rüsuo vorkecü teicie 40 selieketa süsü sishü. Uko vorkezhüu Niepuu zha du kehouki ketuo puo biewa di puorhi kekrei puo nunu Niepuu rüsuo la vo sede votatuo. Mha puo se di mu kemeti la sashü kenyü südu nu sede di uko zhadu do sünu vorkezhü donu uko kehoukiu chütsi la pie, mechüu ler di kehoulieketuo, sikecü mhathoko chü la votuo hatsatie nu, süla nu, nieko bu si ba kenyü puo, puothuo sodu u thonyi di vorlie mota rei, kenuonhie vorlie mota rei, uko kehouki, uko vie, kehoupuorei, zhadu do peteu nu mhachü votuo mu kejü Khrista di mhachütuokecü la, nie tei nie zha ngukelie, bavüdo puo kenie zorei vor di, theba puorei sü kekhruohishüketuo sürei pie nie mese chü, sidi uko pete kere di, zhadu do nu uko kehouki mhatho merei süko nu kekhro sacie cü se di nieko nu va penyü la sashü ho. Tsiedo pukeshü kemhie di Niepuu die se vor di kezashüketuo, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, puo bu cie sier di puo teiu selietatuo. Jisu Khrista u pete rhakelieu za nu, kenei se di puo rüsuokeba pete kelhou shüyawe. Kepu la mu kepu la thate, derei uko tsiedo hapie kehouki puo rhi hau nunu kehou thelau chüketha, kepelemia kekra ler di, Niepuu thezie shütuo ler, Niepuu kehou ki hanunu japie u tsükeshü, Niepuu theja kekra ngulie di, puo thezie shütuo lerkeba ngu di, Niepuu thezie kekra kelho chü bawe. Uko kehouki, kepu ketha kemhie di vorkezhü Deobadu kehouki puorhei kekreikecü puo nunu, haki nu kehou zotuo, derei puorhei krei sekecü puo nunu uko kehou lata mecie. Mu mhatho Niepuu japie uko tsüshükecü, u krünuoko mhatho keviko rükra di Niepuu thezie kekra kelho chü ba. Mhatho kehou hanunu theja kekra ngulie di Niepuu thezie kekra kelho chü ba. Vorkezhü Diobadu kehou meriko le di u nou kenyü chü, siro kehouki kezha puo chükeba mhatho hako le di u nou mvü chakhrie u mha mu Niepuue japie u tsüshüketuo merü idi u mhodzütsa mha meho mha le di u nei bawe. Derei puotei pete nu mha puo a chü pekuo mu a chü kethepfuyakezha mu kehou chü pekuo mu kehou chü kethepfuyakezhau sü, kehoukiu puothuo puorhei kekrei di kehouta rei, kehouki keweu nunu kehou mota rei, kehouki kesa kezha puo nunu kehouta rei, kehoue kehoukiu mo we, puo kiu mo we, derei kehoue a, Khrista kehoue a mu no. Mu puothuo puorhei kekreikecü nunu kehouta rei, Khrista kehou kepelemiako a mu no, avu keze di, uko keze di Niepuu rüsuo vo zotuo, uko keze di Niepuu kehou chü di puo zayie chüzhü zotuo kecü, mha sü puotei pete nu u chü pekuo mu sü u chü kethepfu bayawe. Niepuu bu japie puo kepelemiako mia puo kecü tsü di, pete bu Khrista kehou chükecü hanu, a mese bakecü, a zha nyikecü pie u kecha chü di kere di Niepuu zhapu chükelie, Niepuu za chü kemeyiekelie chü thienyü. Uko tsiedo keze di Romiako thuthe 12 1 nunu 2 ki Khrista la lhoukeshü kecü hau se di a die cayie chü di keze kezashünyü tha. Themia ha puotei pete nu uko mha keda di lhouyakezha, uko ki vorya mha keda di lhouya. U kelhou nu mha puo, mha hau we vi mu mha hau we suo ikecü puotei pete nu uko keda di lhouya. Derei uko thie u kelhou nu mha keviu morei mha kesuou kedakecü ki, kirapuo nunu uko thau se di kirapuo nu uko thau sünu tha di mha sü kedaya si. Morei supuo bu mha sü kedapie u tsüya si. Kikecü puo bu u nou hüpie mha sü kedaya si kecü uthuo u ketso phreshünyü ba. Mia huo pukecü kijü nu mha kevi mu kesuo, puotou mu puotou mokecü ba mo le ikecü puya. Mu noule hau pemvü di C.S. Lewis-e pukecü, di siro mha sü noule sü se di lhouya liro, thakie puo themia kenie keze kegiketa ki, mia puoe themia kekreiu se puo gei mha kesuo, puo gei puotou mokecü chükecü la puo puo nei mo ba le idi puo pukeshü kirapuo nu vor die ga idi ketsoshü. Puoca kijü hanu mha puo puotou mu mha puo puotou mokecü sietse nunu Kepenuopfü chüpie themia tsüshü. Mu kijü nu mehokeshü ki, kijüu thuo puo tha kekreikecü, puo culture kekreikecü ki ze di mha hau puotou mu mha hau puotou mokecü kedashüya. Derei puothuo puorhei ketuo puo kekrei zata zo shierei, mha huoe hau vi tou zo mu hau puotou tou zokecü ba phre, mu hau suo tou zokecü ba phre zo. Thie Khristamia la zo we, puotou mu puotou kemo kedakecü thapie uko kieshüketuo we, Kepenuopfü geinu vor zotuo. Kepenuopfü thezo khapie uko tsükeshüko geinu uko süu se di uko medze chütuo. Kepenuopfü Khrista kelhou geinu, thapie uko kiekeshü geinu, süu se di uko medze chü mu Ketholeshüu pie u tsükeshüu se di u chatha di thie kevi mu kesuo keda di lhouya. Derei thie kijüu mehoshü liro, puorhi krei sekecü puo nu lhou bate. Thie kepelemia chüta zo shierei, thie kevi mu kesuo kedakecüu, Kepenuopfü khapie u tsükeshüu nunu mota di, thie uthuo u medo chü di, kevi mu kesuo kedapie, puotou mu puotou mokecü kedapie u vie chü di lhou batakecü uko thie kijüu rüli mehoshü liro, puorhi krei sekecü puo nunu standard of life, uko standard of living, uko moral standard hau kedapie u vie chü batakecü uko ciemelie kepute. Thie kijüu menguko, kijüu kinyi, kijüu nu zayie nguliekecü, kijüu nu thezho kekreikecüko bu uko kelhou rüguo se batakecü uko ciemelie kepu. Paul leshü thupie Rommiako tsükeshü nu, puoe kepelemia kikemhie di lhou morosuo shi, kepelemia kelhou kikemhie di lhou morosuo shikecü puo thu pevi se pie Rom nu kepelemiako tsüshü. Rommiako thuthe 12 nunu 16 ki mehoshü liro, kepelemia kelhou kikemhie di lhou morosuo shikecü puo mha kekra thupie tuo di ngulie. Rommiako thuthe 12 khuso 1-u nu süla ikecü, süla a siezedzürieko idi puo thuthe hau sedeshü, puo khuso hau sedeshü. Puotsa süla ikecü die hau, puo mhodzütsa diepu puo pukeshü methu di diepu lakeshü vie puo. Mu Paul puo leshüko meho vokeshü ki, Paul we puo dielieko pete nu puo mha puo se kemeyie seyakezha puo liro, puo Khristamia kepele cau pu menuo seshüwa di sieze nu, Khristamia kepele cau pu menuo sekeshü sie nu, Khristamia kelhouzhoe hakemhie di lhou morosuo ikecü puo puo leshüko nu thu menuo sekeshü ha puo writing styleko nu ngulie. Sükemhie di khuso 12 hau nu rei, Rommiako thuthe 1 nunu 11 ki mehoshü liro, thuthe 1 nunu vo thuthe 11 ketso, Paul we Khristamia kepele thau hakemhie we ikecü, Khristamia kepele thau pu pevi seshü di, puo doctrines, Christian doctrinesko puo thu pemenuo sekeshü ngulie. Themia kelhou thau kikemhie sikecü puo thu pemenuo sü, kephouma nunu shierkecü, kephouma kelhou sü thu pemenuo seshü, sidi Kepenuopfü kekhrie kikemhie sikecü, ngukemezhie Kepenuopfü kinu vorkecü, kejo vakelie Kepenuopfü kinu vorkecü, Khrista geinu kelakelie kerhei se vorkeshü puo thuthe 1 nunu 11 ketso thu menuo se kershükecü ngulie. Kepelemia thau we, hau we idi puo thu pesu sekeshü ngulie. Mu sidi la ler thuthe 12 khuso 1 nu süla idi puo sedeshü. Kepelemia la süla thie, kepelemia la zo we u kelhou nu kevi mu kesuo keda di lhoukecü Khrista u la chütsikeshü puo mhatho süko geinu sede, mu sü sanyü di lhoukelie geinu we thie kepelemia kelhou hau lhou menuo shüliekevi Paul we thapie puo kepelemiako tsü. Süla thie kepelemiako kelhou nu, u kepele thau, Christian doctrines, u kepele tha hau metsü sekelie geinu, we thie kepele kelhou lhou menuo paliekevi sü Paul we menuo se di thushü. Mia kekra la, doctrinesko, uko kepelemia chatha hako kepu keba ki u la sanyü mo morei u cha mezhie sekecü mhietaya. Derei thie kepele kelhou nu, u kepele thau meti ba mo liro, thie lhou la pakecü nu, mhakipuorei kepele kelhou se di lhoulie lhokecü, Paul-e menuo se di thushü. Puoe süla kepelemia bu, kepelemia, n kepeleu metilie, sidi puo pu lakeshü, Romiako 12:1 nu, süla a siezedzürieko, Ukepenuopfü u ngukemezhieu la, a nieko bu nie phou pie, perhei ruosuokecü, mesakecü, mesa mu Ukepenuopfü bu lieliekeshü chüpie puo tsünukecü, nieko hüshüzhie ho. Süu sü nie ruopfü kelhou rüsuo kethou zo isi. U phou pie, Khristamiako bu u phou pie, perhei ruosuokeshü, perhei ruosuo puo chüpie puo Kepenuopfü tsünukecü Paul-e süu se di pu. Mu perhei ruosuo hau meho lashü liro, ruosuokechü hau la vo di Ketholeshü Keweu nu, kikemhie di zievoko, themia kephouma la ruosuo chüshü shikecü süu rükra laya. Mu Ketholeshü Keweu nu, Levimiako 16 nu rei uko nguliekecü, Ketholeshü Keweu nu zievoko themiako kephouma chü kemesalieketuo la, khunuoko dukhripie uko sünu ruosuo chükeshü uko süu nguya, ngulie. Ruosuokeshü hau zievomia bu u sü chü di, themia sü chü di ruosuo chü. Mu ruosuokechü hau cie melie chü morosuokecü vie puo. Derei Ketholeshü Kesau nu la parkecü ki Khrista we vor di ruosuo hau chütsishüwatakecü Ketholeshü Kesau nu uko ngulie. Puoe Kalvari geinu uko la siashü, puo phou khashü idi puo pelekeliemia bu kechachie kerhei khapie u vie chüliekevi, themia pete kephouma la puo ruosuou chütsishüwatakecü uko Ketholeshü Kesau nu ngulie. Mu ruosuo hau we va puo chüshü mu va pete la nu, themia pete la nu chütsiwaketa ruosuou. Mu süla thie Khrista pele di lhouyakezhamia, Khrista kepelemia thie, Khrista pelelieketamia, puo pelelie di dzülu pfülieketamia pete Khrista seu nu keze di puo chüketa, mu sü rübei mo derei Khrista ze di lhoutuotakecü, Khrista la nu lhoutatuo di u khashütakecü sü rükra kesa lashükhe. Korinthmiako kenieu thuthe 5, khuso 14 nunu 15 nu pukecü, kekreilamonyü Khrista kekhrieu thuo hie hü se tuote, mia puoe pete la siawaketa hie pelete, süla mia pete rei siata zo. Mu puo mia pete la siakewa la kehoupuorei rhei tuokezhako uthuo u la monyü, u la siashü di rhei sieketau la lhoukecüu zo, si. Khrista u la perhei ruosuo chüpie, Khrista u la puo ruosuo chütsipie u tsüshüwaketa, thie we sü pele di lhoukecüu nu, we u kelhou hau nu, perhei ruosuo chü lapie, Kepenuopfü tsü lashü morokesuo, mu ruosuo sü we, u bu u kelhou petepie Kepenuopfü tsüshüketa, a kelhou hau Kepenuopfü viete, a peteu pie Kepenuopfü tsüshüte ikecü ruosuo sü u ki menguya. Ruosuo hau chazou ruosuou cha ba mote, kehoumia vor di keze kro di chü di Kepenuopfü ruosuo keba ruosuo sü cha ba mote. Morei tsali keziviko chü di Kepenuopfü ruosuo chükeba ruosuo sü cha ba mote. Derei perhei ruosuo chüpie puo tsünukeshüu we, avu kelhou, a mu no, u kelhou khapie, u peteu khapie puo tsüshünukecü sü u ki cha ba. Tsaliko 51, Tsaliko 51, 16 mu 17 nu pukeshü, noe rüsuo n neiya mo, kemo we a süu khashütie cü, no kethe rüsuo n neiya mo. Ukepenuopfü bu lieliekeshü rüsuo sü, thenu tsetsakecüu, tsetsa mu thenu suokelie, Kepenuopfü no süu meliewalie lho isi. Perhei rüsuo chüpie Kepenuopfü tsükeshüu sü, thenu rüdikelie, thenu rüdi ketho chü di Kepenuopfü ki vorkelie. Kepenuopfü u kelhou khatsipie Kepenuopfü tsükeshü. Kepenuopfü pele tsi di lhouketaketuo, u kelhou pie Kepenuopfü mhodzü nu vorkeshü, perhei rüsuo süu u ki menguya. A kelhou hau a vie mote, a kelhou hau pete n vie we idi, u bu se di Kepenuopfü phi nu vor sünukecü, teisonhie süu se di vor sünukecü süu uko ki mengute. Thenumia kehou nu ciemelie nuoranuo ngulie liro se vor di Kepenuopfü mhodzü nu vor di kecha chüya. Kerheiro kesa ze vor di kecha chükecü tei hau, hieko la theja kezha puo chü di hieko nei seya. Mu mia krünuoko rei u nuonuo se vor di kecha chü vorkecü, Kepenuopfü theja mengu di vorkecü ki, u nuoyo kelhou khapie Kepenuopfü tsüshü, u nuoyo kelhou hau Kepenuopfü pie u tsüshütakecü, u nuoyo kerheiroe Kepenuopfü viekecü, u vie mo we derei Kepenuopfü thuo pie u tsüshükecü, se di Kepenuopfü mhodzü nu vor di, Kepenuopfü thezie shütuo, Kepenuopfü thejalietuo di vorya. Mu thie kepelemiako, perhei rüsuo chüpie Kepenuopfü tsükeshü, rüsuo hau kemhie di, kepelemiako thie uko teisonhie, u kelhou se di Kepenuopfü phi nu vor morosuote, Kepenuopfü n kekhrie ngukemezhie la nu, Khrista la nu, a bu kerhei ngukelie, a bu kemerü ngukelie, a kelhou hau, a se di n ki la vorzhie we, a kelhou hau a vie mote, derei no n thuo pie a tsükeshü kelhou, no pie a bu se di n zhapu chüshüketuo, n tsheshüketuo kelhou hau, a vie mo le, derei n vie we, a se di n phi nu vorya we kecü, rüsuo hau u ki mengute we. Rüsuo hau va puo chüwa di, u nuoyo se vor di kecha chükecü, va puo rübei se vor di kecha chükelie vie. Derei, thie kepelemiako bu perhei rüsuo chüpie Kepenuopfü tsünukecü, rüsuo hau va puo rübei se vorwa di tsite ikecü vie mo. No Jisu Khrista liepie n vie chükelie nhie, die hau phrapie Kepenuopfü ze kerüchüwa di tsite ikecü vie mo. Derei teisonhie u bu u kelhou hau se di Kepenuopfü phi nu vorkecü puoe puo medo we. Mu Kepenuopfü perhei rüsuo chüpie puo tsükeshü hau, u mo rübei se vor di perhei rüsuo chüpie puo tsükeshüu vie pu ba mote. Derei u ruopfüu pete, u nou le, u kebau, u tei, u kikru, u mharhü pete se vor di puo phi nu sünukecü süu se di u ki chate. Paul-e pukeshü, perhei rüsuo chüpie puo tsünute, perhei rüsuo chüpie puo tsükeshü hau, mesa mu Ukepenuopfü bu lieliekeshü rüsuo chüpie puo tsünu. Mu rüsuo haue, chüshükezhü rüsuo isi. Chüshükezhü rüsuo, morei kelhou rüsuo kethou zo idi Paul-e pushü. Thie, uko u kepeleu nu, Niepuu u la chütsikeshü süu le menuoshü di, thie teisonhie, u kelhou khalapie Kepenuopfü tsü la, mu u kelhou bu Kepenuopfü mhodzü nu, rüsuo lieliekeshü rüsuo puo chü, chüshükezhü rüsuo puo chü si bakelie chü thienyü. Di siro thie, kijüu nu uko kelhou themia zokecü la, kijüu nu lhoukeba ki, kijüu rüliko ze keperhie di uko lhouzhü zo. Mu rüsuo süu chüpie Kepenuopfü tsüketuo, kijüu rüli ze keperhie di lhoukeba puotei kekra nu uko la re setaya. Mu süla Paul-e pukecü khuso 2-u nu, kijü hau rüliko mhieta hie, derei nie nou chü kesa pie nie chü pekreilie. Sitse nie Ukepenuopfü medou silie vi, süu sü keviu, lieliekeshüu mu vilo tsokecüu zo isi. Kijü nu rüliko kemhieta hie idi pushü. Kijü nu rülikoe siro kikemhiekecü puo ga? Paul-e kijü nu rüliko dze thu di Romiako 1:18 mu sükhro ki phrüshü liro, kijü nu rülikoe Kepenuopfü si rei sikemo mhie, puo rhu mo, puo thezie mo, uthuo u mhasi pele di lhoukecü, uthuo u khapie u chü phoumenguko nu shü di lhoukecü, Kepenuopfü pie uko nu shü moto zo di lhoukecü, kelhou rüli süu nunu rüdilie nukecü u ki pu. Kijü nu rüli nu ketuokoe, keviu si rei sikemo mhie, kevi mu kesuo kedakecü nu suokecüu si tuo zo, derei uko mezhü chü di pu lakecü we, mia pete rei süu chü ba zo, hai di lhoulie ba zo, mia pete rei hai ba zo le ikecü süu se di u mezhü chü di lhoukecü. Süla Paul-e rüli hakemhiekecü nunu rüreiliecie idi se di puo kepelemiako tarho. Kijü hau nu lhou ba zotuo mu, kijü hau nu zhoko nunu ze di keperhie di lhou phi zotuo. Derei Paul-e pukecü, kijü hau zhoko nunu u ma pfülie hiecie, kijü hau zhoko nunu u perhuwa hiecie. Mia ze lhou zotuo, derei kelhou krei sekecü puo, krei khroikecü kelhou puo, Khristamia shikecü kelhou lhoushü morosuote idi pu. Nudo dze puo phrükecü hamhie, thepfunuomia yopuo vo di Sodom mu Gomora unie, Sodom mu Gomora katatuo zhükecü rüna süu khieki tha di thepfunuo hayoe, thenu kediliecie, thenu kediliecie idi melie tha si. Süki themia puo vor di puo ki, no kiüdi mha hau pu di melie tha zota ga? Uko thenu kedilie lhokecü no si tuo ze, kiüdi melie tha zo ga idi puo ki pukeshü ki, nuo hayoe sie di nu, a uko mhieta nyü mokecü la nu, a hau pu di melie thalie. A nu uko mhieta molieketuo la, a mha hau se di melie thalie idi pushü. Paul-e kijüu ze di lhoukecü ki, kijüu nu lhoukecü ki, kijüu rüliko mhieta molieketuo la, nie nu chü kediliecie, nie nu chü kesaliecie ikecü, nie nu chü kesalie di nie chü pekreiliecie isi pushü. Thie kepelemiako mia kekra kreikecü kelhou puo lhounyü phre. Mu sidi u kelhou bie kediketuo la mha doni chü. Derei Ketholeshü nu pukeshü, kelhou bie kediketuoe mha puo sümhodzü chü morosuokecü süue, u nou chü kesakecü, renewing our minds. U nou chü kesa la rie perie ze nu, thenu rüdi parya, kelhou rüdi paryakecü sü pushü. Thenu chü kedikecü haue, u keleu pie, u nou leu pie, Kepenuopfü gei shükelie geinu thenu rüdi parlie zotuo. Mu thenu, u nou leu pie Kepenuopfü gei shükeshü, ketho dieu, u nou pie ketho dieu gei shükelie geinu, Kemesa Ruopfüe u khruohi pie, u bu rüdiliekevi, u nou chü kesashüliekevi, Ketholeshüu geinu rübei parliekevi zo. Cheli thukeshü, Cheli khu 119 thukeshü, puoe puo kelhou nu Kepenuopfü la lhoushüketuo puo puo rhie chü, puoe mha kesuothuo puo houpfü ba zo shierei, puoe keviu keda di lhoushüketuo puo puo rhie chü, mu puo hau chükecü ki puo kikemhiekecü puo nu chü ga liro, puo nou pie Kepenuopfü zhou gei shükelie, puo nou pie Kepenuopfü die khapie, puo tsükeshüko gei sükecü geinu puo sü rüdi parliekevi puo puo rhie chü. Tsali 119 mu kikemhiekecü geinu puo puo nou pie Kepenuopfü dieu gei chü ga. Tsali 119, 105 nu, n die a phi la mitu bu puo, mu a chau la kezie puo zo isi. Kepenuopfü dieu bu puo kelhou nu puo cha phi si tuolieketuo la puoe puo rhie chü. Kezei kijü hau ze nu lhoutuokecü ki, Kepenuopfü dieu bu kezie puo chü di, puo cha phi tuokecü, puo cha va tuokecü, puo sü puo rhie chü di sü mengu. Kemiatho zhoko medzilieketuo la puoe puo rhie chü, sü mengu ketho chükecü, Ketholeshü nu Tsali thukeshü hau ngulie. Uko thie Kepenuopfü dieu kidepuo mengu di lhoutuo si, Khristamia u nou chü kedilieketuo, kijü hau nu rüliko ze di krei di lhouketuo, Kepenuopfü dieu kidepuo mengu di, uko Kepenuopfü dieu pfhü mu phrütuoya si. Siro Tsali thukeshüu, Tsali khu 119 khuso 113 nu, a nu kenieko ngumetsü, derei n zhoko we a nei isi, nu kenieko ngumetsü ikecü die puo pushü. Puo thie Kepenuopfü dieu phrükecü hau nu, puo Kepenuopfü dieu pele tuo di, Kepenuopfü dieu phrükecü, nu kenie chüta mokecü, puo sü se di puo zhapu chü. Ketholeshü Keweu nu, Elija teiki, Kediko Kerieu 18:21 nu, puoe themiako ki, Elijae themiako ki, nieko kichie puo kenu nie batuo ga idi puo themiako ki pushü, puo themiako ki cha, Jihovae Kepenuopfü ro puo siemedziliecie, derei Baal ro puo siemedziliecie, kenu nieta hiecie, kenu nu kenie se di lhouta hiecie ikecü se di puo themiako ki pushü. Kepenuopfü die phrükecü nu thie, Kepenuopfü dieu si tuo zo shierei, hau puotou kecü thupie zhü zo shierei, kenu do, kenu nietakecü uko kepelemia kelhou nu sikecü tei ze kese bate. Kesuou si tuo zo shierei, mha keviu, kesuou si tuo zo shierei süu se suo di pulie mote. Mha keviu si tuo zo shierei süu se vikecü pulie mota di uko kenu nie tuotakecü. Süu monyü pu michie, pu sü michie, mha hau kevi tuo zo, mha hau suokecü, kedashü michietakecü, kepelemia kelhou nu idi double minded, double standard se di uko lhou batakecü. Thie Kepenuopfü u bu puo dieu phrükecü ki, kenu nieta hie nukecü, kenu kenie se di puo dieu phrüta hie nukecü u ki chatha we. Tsali thukeshü hau, puoe Kepenuopfü dieu mengu ketho chü di Kepenuopfü dieu phrü. Mu sürübei zo mo puoe pukecü Kepenuopfü dieu silieketuo la puoe mhasi chapie puo vie chü di Kepenuopfü dieu phrükecü. Kesi kelepie a tsüshücie ikecü se di puo puo kecha chü. Tsali 119 khuso 34 nu, mha kelepie a tsücie, sitse a n zho zelietuo, a melou pete pie süu zelietuo isi. Kepenuopfü die phrükecü nu, mha kekra silie, mha kekra sipie u vie chülie rei, kesi kele kekuo u gei ba mo liro, mha süu se di lhou lakeshü ki mha kekra nu chülie retaya. Kepenuopfü ki kesi kele kekuo mhasi süu chapie u vie chü di, puo dieu si pesü mu puo dieu mengu di lhou khe. Dieu nu, derei Tsali thukeshü hau we puothuo puo kelhou, puothuo puo si pevi, puo süla, puo dieu phrü mu mengu di phrüzhie zo shierei puo sünu thalieketuo, thalie re setayakezha la, puoe Kepenuopfü ki puo kekhro chakecü, Kepenuopfü a mengu pieliecie ikecü, khuso 117 nu, a mengu pieliecie ikecü, puo kelhou khapie Kepenuopfü dzie nu shülashükecü, Kepenuopfü pele di puo Kepenuopfü dieu phrü mu sü mengukecü chü. Mu puoe Kepenuopfü dieu phrükecü ki dieu rhu, mu dieu mesa tsi zokecü puo sü rhu di Kepenuopfü dieu phrükecü rei ngulie. N die sü mesa thor, mezhü thor ikecü va kekra thupie tuo di ngulietuo. Phrü pe zo di a sü phrüya isi. N capiko prei di a n dieu phrüya idi thupie tuo di ngulie. Siro Mhasidie 30:5 nunu 6 ki thupie kezhü, n dieu mesa mu n dieuko pesawa hiecie, mhapuorei se di n dieu nu pesawa hiecie kecü Mhasidie thukeshü thu se tuo di ngulie. Kepenuopfü thie, Kepenuopfü dieu phrükecü ki, Kepenuopfü dieu mesa tsikecü, Kepenuopfü dieu rhu di uko Kepenuopfü dieu phrüya mo mo shi. Kepenuopfü dieu se di uthuo u kru nu shüwakecü, dieu se di uthuo u dzevi la se di kepuwakecü, puotei kekra nu sikecü tei rei ze kese. Derei thie Chieli thukeshü hau we, dieu rhu, dieu mesa tsi zokecü, Kepenuopfü khrüprei ketho di dieu phrü morosuotakecü. Thie Kepenuopfü dieu Ketholeshü pie u tsükeshü hau geinu, dieu phrükeshü ha geinu, Kemesa Ruopfüu thuo u nou chü kesa, chü kediliekevi zo. Mu sidi u bu kelhou kevi, kelhou rüdiliekelie, kelhou pie u tsüshüliekevi zo we. Khrista geinu süla uko thie Kepenuopfü kekhrie ngukemezhieko rükra. Khrista geinu puo chütsipie u tsükeshü nu le süu bu teisonhie u hüpfü. Mu u chathapie thiethie kelhou nu Khrista la lhoukelie chükhe. Perhei rüsuo puo chüpie puo mhodzü nu puo bu lieliekeshü rüsuo chüpie puo tsükhe. Khuso Romiako 12 khuso 3 nunu sükhro ki mehoshü liro, thie u kelhou perhei rüsuo chüpie Kepenuopfü tsülieta, u nou chü kesalieta, mu sidi thie we lhoushü liro, kelhou kikecü mhie puo lhoupie Khrista la lhoushü morosuo shikecü thupie tuo di ngulie. Ketholeshü kephrü phrümenuo seshü uko tsüshüte, a vacha menuo ke motatuo derei, uko khuso 3 nunu sükhro ki Khrista la lhoukecü kelhou keviu we, thenu rünuokecü kelhou, mia se u ki vikuo di lhoukecü kelhou. Mu siro kelhou pie u pelekeshüu, mhaphruo pie u tsükeshüu, se di lhoumenuoshükecü, puo zayie la nu, Kepenuopfü zayie la nu lhoukeshü kelhou. Khrista mo nu tsüphrü pete, Khrista mo nu tsüphrü pete, keze puo chü ba di, keze puo chü di lhoukeba kelhou. Uthuo u meseu chü phre di lhoukecü kelhou. Mia mu mia rhu, mia kelhou sanyü di lhoukecü kelhou. Kekhrie ketho se di lhoukelie kelhou. Kekhrie hau liro, kethera kemo kekhrie se di huoniehuo khrie di lhoukecü. Rüse monyü theja pie mia tsü di lhoukecü kelhou. Siro kelhou hau, Khrista la lhoukecü kelhou hau we, mia ze kepero di lhou morokesuo kelhou. Themia sü u rübei lhouya mo, mu kepero di lhouyakecü, mia ze kepero di lhoukecü hau nu, uthuo u le pevita mo di, uthuo u le pekhota mo di, mia puo, uthuo u le pekho u le pevi mo di, thenu rünuo di, kezevi di lhoukeba kelhou. Themia pete kelhou le ketou, themia pete khrie di lhoukecü kelhou. Khepulie monyü pie Kepenuopfü pelekewa kelhou. U ngumvümia khrie di lhoukeshü kelhou. Romiako 12:21 nu, mha kesuo bu n ki kuolie hie, mha keviu se kesuo penyüliecie isi. Khrista geinu kuokelie kelhou ngulieketau, puo krus geinu kekuo pie u tsüshüwaketau, we süu kedalieta liro, mha kesuo tei nu rei kekhrie ngukemezhie mu kejo vakelie kedalieya, mu süu se di u zhorüli chü di lhoutaya. Thie Khristamia chü di lhoukecü, Jisu Khrista liepie u vie chülieketa pete Khrista la nu lhoushünu di uko kielie we. Mu we thie u kelhou nu teisonhie kevi mu kesuo kedakecü nu, Khrista Kalvari geinu u la chütsishüwaketa süu, rüsuo chütsishüwaketa süu rükra mota hie khe, süu rükra di u kelhou lhoushü khe. Sidi Khrista kelhou bu uko la thakie puo chü, u puo kelhou mhie di lhoulie nyü u rhie chü di lhoushü khe. Ketholeshüu mengu rhu mu süu silietuo mhasi chapie u vie chü di kijü hau rüliko ze di keperhie di lhou khe. Khrista la lhou bakecü kelhou kevi süu lhoupie mia la theja puo chü mu Khrista bu u kelhou geinu zayie chükelie chü khe. Kepelemiako pete thie uko pete bu u kelhou hau khapie perhei rüsuo chüpie Kepenuopfü tsü di lhounukecü uko ki chaya, n peteu chaya we. Uko kikemhie di puo la lhoushülie vituo ga, Niepuu bu chapie uko tsü, uko rüchüshü di, zapu kevi puo chüpie, kelhou kevi puo lhoupie, Kepenuopfü zayie chükelie chü thienyü. Niepuu die puo ma kere tsüko la Ukepenuopfü pezie we. Puo die geinu pete bu theja ngukelie chü thienyü uko keze di mechü tsali puo chüpie Kepenuopfü tsheshükenyü, tsali khu 221 hau kelilalietuo, tsali krütanie bu uko tashütuo. Pete keze lashü thalie di kelilietuo. Apuo Jisu le chülie, a mha ke nyü mo, Jisu a ki kepuko, a cie pushüko chülie, a cie pushü. Puorhi kekreikecü nu u mese chü di zhapu chükeshüko, tsiu kerüsuo nu Niepuu zhapu chükeshü peteko pezie. Kepenuopfü bu uko zhapu pete geinu zapuzayie thetshe therhu pfhüsakelieu chü mu japie u peteko tsükelie chü thenyü. Uko keze di mechü kecha chülie di uko kerüsuo mhathochieko bu tsilietuo. Kecha nu Niepuu puo zhapu mhatho kikecü puo nunu u rüchüshü shikecüko se di Niepuu ze kerüchülie. Puo die nu u rüchükeshüko se di puo ze kerüchü. U khakesa pie Niepuu tsü mu puo thezielie di kerüsuo mhathochie bu tsikelie chütuo we. Kerükrietho, kemesa Kepenuopfü, kerhei Puo Jihova, a Niepuu hieko bu nu tsiedo n kinu kevi keshürho ngulie, n theja kesa pie hieko chü penyishü, n pfhü morokesuo, n rüsuo n zhapu chü morokesuo, n kinu thenu kemvü theja haikecü ngulie di, hieko bu vor di keze, n kemesa kinunu kro di chü di, n rüsuolie, n tshe n rhu n zhapu chü, n pfhe n dieko rünyü n ketshe tsaliko kelipie n za se. Mu hakemhie di, n mhodzü nunu bavüdo hau ha pevokelie la, n pezie we, no puotei hau pie hieko theja chükeshü la, a Niepuu n pezie we, hieko vor di kese kengukecü hanu, no puorhi kekreikecü nu nuonuoko rüchüshüte. A Niepuu no n thuo mia puopuo kecü khruohishü di, hieko bu no hieko rüchüshüyakezha, n dieko n medoko chü ze di, n rhiu nu n zho nu lhoutuoliekevi, n mhasi n do kevi süko pie nuonuoko chü penuo perhei peco kesa lashücie. Hieko bu Niepuu n la lhoushütuo di no hieko pethe pelhoupie kijü hau gei shüshü. No n die nu hieko rüchüshü. Hieko puorhi kikecü puo nu no japie hieko kechu chükeshü hako ha se di, kikemhie di hieko n la lhoushü morosuo shikecü, no n die cüko se vor hieko chü perhei lakeshü la n pezie. Hieko bu Niepuu, mha kehoupuo kechü nu rei n zayieu la lhou zo tha di n kedi kechü tsoliekevi, n do keviko, n mhasi kesu kerüleko pie hieko tsü sashücie. Niepuu hieko tsiedo vor di, kerüsuo nu kekrotho di, n zhapu chükelie pete la kethezie pie n tsüya. Niepuu hieko zhapuko lielie di, tsüko mho geinu n za bu zapuzayie chüliecie. Hieko bu n theja kesa pfü di, n kicie hau cie la prakecü nu, mia la theja chü di, Niepuu n zayieu la lhoutuoliekevi, no japie tsiedo vor di n kerüsuo nu kekrothokelie peteko chü kesa lashükelie chücie. Hieko mhatho chükelie pete la kethezie pie n tsü di, kelakelie Jisu Khrista za nu Niepuu Jihova, n ki mhako cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen.